Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel kembali menunjukkan komitmennya dalam memperluas akses layanan keuangan gasan warga dengan mengoperasikan 702 agen laku pandai hingga 21 November 2025 nang tersebar di seluruh Kalimantan Selatan. Pencapaian ini menjadi bukti bahwa Bank Kalsel terus hadir mendekatkan layanan perbankan hingga ke pelosok daerah. Bank Kalsel kembali menunjukkan komitmennya dalam memperluas akses layanan keuangan gasan warga dengan mengoperasikan 702 agen laku pandai hingga 21 November 2025 nang tersebar di seluruh Kalimantan Selatan. Pencapaian ini menjadi bukti Bank Kalsel terus hadir mendekatkan layanan perbankan hingga ke pelosok daerah. Agen laku pandai atau agen layanan keuangan tanpa kantor dalam rangka keuangan inklusif nang dibari ngaran ADINK atau Agen Digital Inklusif Keuangan oleh Bank Kalsel berperan sebagai perpanjangan tangan untuk memberikan layanan dasar perbankan kepada warga. Melalui agen-agen ini, warga dapat membuka rekening, menabung, melakukan transaksi tunai, pembayaran hingga layanan perbankan sederhana lainnya tanpa harus datang ke kantor bank. Direktur Bisnis Bank Kalsel Ahmad Fauzi Nur, Kamis 27 November 2025 memadahkan, program Laku Pandai menjadi salah satu instrumen penting dalam mendukung misi pemerataan akses keuangan di Kalimantan Selatan. Pencapaian 702 agen aktif adalah wujud konsistensi Bank Kalsel dalam memastikan layanan keuangan dapat diakses oleh seluruh lapisan warga, termasuk di wilayah nang jauh matan kantor bank. Semakin banyak agen nang aktif, maka semakin besar peluang warga untuk mendapatkan layanan keuangan nang cepat, mudah, aman, wan nyaman. Ahmad Fauzi Nur memadahakan, perluasan jaringan agen merupakan bagian dari strategi besar dalam meningkatkan inklusi keuangan, yaitu upaya agar setiap orang di mana pun berada dapat mengakses wan memanfaatkan layanan keuangan formal sesuai kebutuhan. Adapun manfaat dari ADINK atau Agen Digital Inklusif Keuangan Bank Kalsel antara lain, memperluas akses layanan keuangan formal gasan warga nang tinggal jauh matan kantor bank melalui konsep branchless banking, sehingga warga dapat terhindar dari layanan keuangan ilegal. Menghemat biaya wan waktu karena transaksi bisa dilakukan di agen terdekat tanpa harus ke bank. Membantu warga nang belum memiliki rekening agar bisa mulai menabung wan mengenal layanan perbankan. Mendukung inklusi keuangan nasional sejalan dengan program pemerintah melalui Strategi Nasional Keuangan Inklusif. Memudahkan transaksi harian rekening dasar nang kaya pembukaan rekening, setor tunai, tarik tunai hingga pembayaran wan pembelian. Meningkatkan kemandirian finansial warga di desa, kelurahan. Mendorong pertumbuhan ekonomi lokal karena agen biasanya merupakan pelaku UMKM nang ikut memperoleh pendapatan tambahan sehingga membuka peluang ekonomi nang lebih baik. Ahmad Fauzi Nur menyatakan ini akan berdampak positif pada peningkatan taraf hidup, aktivitas ekonomi lokal, wan penguatan kemandirian finansial warga. Bank Kalsel menegaskan pencapaian 702 agen aktif bukanlah akhir, melainkan bagian dari perjalanan panjang dalam memperluas kehadiran layanan keuangan di seluruh Kalimantan Selatan. Karena Bank Kalsel akan terus memperluas jaringan agen, meningkatkan kualitas layanan, serta memperkuat edukasi kepada warga agar semakin memahami manfaat layanan keuangan formal. Bank Kalsel, ujar Ahmad Fauzi Nur, berharap langkah ini membantu warga tumbuh secara ekonomi wan mendorong daerah menjadi lebih produktif. Dengan semangat setia melayani melaju bersama, Bank Kalsel berkomitmen untuk terus menjadi garda terdepan dalam memperkuat inklusi keuangan wan memberikan layanan nang semakin dekat dengan warga di Kalimantan Selatan.